Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Wamena amafika kumzuzu woenda chandegeo sada atikutatele chifukwa chakuti simaoneka bwino kamba kanyengo mene nalili kumzuzuko kodi yomwe simaoneka bwino ni ndegeyo kapena malo ufuna kutera ndegeyo mukalanga kugoti kodi ziyambikati Steve Kayuni ndakana kwa kurukia ndinakana wafuni wina wakensili kubebesa Steve Kayuni kubebesa kuti adalira kwira ndipo iwo already kuthandizira kubera kuzaureleza leo ndikunena mafano pantu kwa Steve Kayuni kandi ndikunama ubere pasuri yake muzanire kuri stare amanako. Do you have evidence of what you are saying? Yes, I have. Are you aware? I repeat. I repeat. Amalau that Steve Kayuni abukana. Ndikumba samai abile koti. Ndikumba samai abile. You have evidence of what you are saying? I have evidence. Ndipo amapita kutauza. Andinacha koda chimene yake sana nikurudire ngende kuti yango yake sindayaka amene mukwatu machazo ndiyaka pano pa TV Steve Kayuni siniza kukurudira ni mwanga ndimapempera of course koma siniza kukurudira munazuza family yanga munazuza ana anga kukuuzani kuti lipirani school fees za mwana ino ndukukana mwana waine amatani dokupita kupangidwa treat mpakana nanzumuta mwana chinchimize ku Malawi isenda wa child here ku Malawi atapera kunoko ku Malawi mema la South Africa linalenda shikalata kwa Steve Kayuni amene Steve Kayuni ukandale yoyo anali I think a DPP anakamba kukana kuti mwana waine apita kala ndi treatment ku Kenya mpaka mwana anamwali. Ndikulandireni amalawi nonse chigawo chino cha kumama wa mulindine comrade Ntanyo wa Limpopo FM programu ya Twitter imene timaicha kunena kuti nkhanga zaona amalawi tizidziwa kunena kuti ili ndi dziko lero wina akhozopeza kuti ndochita bwino mawa wina zamusokonekera zimafunika zinthu zikuthandizana lero taona na Steve Kayuni atuluka mboma anthu amene anawo analephera ku skulu chifukwa cha iwo anawo anatisiya ngati apushiri mwana wa anamwalira chifukwa akayuni negligence anakanika kuti atengepo gawo kuthandizira pa mapepala amene amafunika kuti mwanayo apite ku chipatala ku ku Kenya zinakanika zonsezo. So amalawi tikuyenera tikhale osamalisa pamene tikuchita zinthu zathu ngati tili mboma
tizidziwa kunena kuti siku lina mboma mutizachokamu. Nchifukwa chake tikakhala mboma tikuyenereka kuti tionesese kunena kuti ntchito zimene tikuzigwira tigwire ntchito zotumikira anthu atikonde. Taonani nduna zina za boma kapena ma appointment amene aperekedwa taona. Aluhanga anali munthu uja amene ananamiziridwa kuti waba zitini za penti ziwiri. Lero ndi Inspector General wa Police. Kodi aja amene munamnamizira Aluhanga mukumva bwanji muntimamu? Akaira chifukwa chonena kuti anakana kuuza anyamata awo kuti aponye tear gas kuja ku Blantyre. Amalawi akupanga ma demonstrations. Munasamusa kuchoka kumene kuja ndi kuatumiza ku Luchenza. Lero mukumva bwanji Kaira ndi amene akuyang'anira administration, wamkulu wa administration police yonse Malawi. Mukumva bwanji nonse kumeneko? Ili ndi dziko ndi mmene zimakhalira. Ajafu ndi aja anayikiridwa poison kuti amwalire. A Valentino Phiri mukumva bwanji kunena kuti ajafu aja lero ndi wamkulu wa wamkulu wa ku army. Mukumva bwanji mkati mwa mtima mwanu? Ndi chifukwa chake nthawi zambiri tikamayankhula pa Limpopo pano anthu ena amaona ngati ndi famisala, koma timathandizira anthu kunena kuti pamene akugwira ntchito zawo agwire ntchito zawo mwabwino. Ndinanena dzulo kunena kuti ndikhala ndikubwera ndi programu yanga ya Eskom. Programu ija ndikhala ndikubwera nayo chigawo cha kumadzulo, ndiponso nkutheka ngati nthawi ikhale yokwanira mkatikatimo ndikhalanso ndikukamba nkhani zina za ku immigration. Muli bwanji immigration commissioner Kasambo komanso kumeneku kuli Atamanya Mfune. Muli bwanji ku immigration? Tili ndi nkhani zanu pa tebulo la Limpopo. Tikukonza Malawi ife Limpopo tanena kuti tazipasa ntchito imene olo malipiro ake asaoneke, komano tufuna tinkoze Malawi. Malawi uja asakhale uja amene anali wongokomera anthu owerengeka. Ifeyo tigwira ntchito nda president, ndipo tizauza president pamene inuyo mukupanga zitukuko zina, komanso auzeni anyamata anu athamangire pakuti akaone zimene zikuchitika pakuti. Choncho Amalawi ife Limpopo tili pano kukonza dziko lathu la Malawi. Ena mudana nafe, we don't care, we don't mind, mudani nafe. Si aliyense amene anga tikonde fe ai chimene chose chidziwe. Ena azititukwana, ena azitiyamikira, koma chimene tikufuna ife ndikukonza Malawi watu. Tikufuna pena pali ponse, kandi mmachalichi, kandi mma department aboma amtundu wanji, anthu aliyense azikhalaso ndi ufulu. Chigawo cha kumama kuno wa Malawi ndikhala ndili ku Luchenza. Chigawo cha kumama kuno Amalawi ndili kucha ku township ya Luchenza kumene kwachitika zonyasa. Ndikubweranso ndi ulangizi wina umene anthu enaso mmadera mwanumo mukuyeneka kukhala chero. Ineyo wina aliyense amene azipanga zopusa ku chipani cha DPP ndizibwera chifukwa tikufuna DPP ipitirire kulamula. Nde kuli bwino anthu amene azipanga zopusawo chipani cha DPP chizingwayimika ndi kuachosa ulamuliro uzipita. Ndi manena dzulo kunena kuti chimanga chayamba kuchipa chifukwa cha kubwera kwa Arthur Peter Mutharika. Ndesi tikufuna anthu ena muipise. Boma la Peter lija timaluza achakwera pakuti paliza kuti, achakwera pakuti paliza kuti, koma chifukwa chonoti anali mmodzi amene akupanga zimene zija samathamanga kuti akakonze mavuto amene aja zimene zinapangisa kuti achoke mboma. Ndesiri ndino a DPP mukhoza kunditumizira mauthenga kuti ya TCN tizipanga zolakwika. Ndikhala pansi koma muziwe zonoti kumapeto kwake
ndi zimene zizakutulutsitseni mboma. Ndimamva audio ya Aboni Kalindo chigawo cha kummawa kuno. Muli ndi ntchito yayikulu imene Amalawi tikuyembekeza. Amalawi first tipanga ma demonstrations ngati commission of inquiry sisankhidwa mwachangu kuti tidziwe chimene chinapha abale athu kuchikangawa. Tipita pansi ngati boma la TPP tilipangire ma demonstration osati chifukwa sili kuyenda bwino ya koma kulikakamiza ma demonstration iwa akhala okakamiza boma la TPP kuti atisankhire commission of inquiry which immediately Amalawi tufuna tidziwe mutu wa nkhani ya kuchikangawa ena asaone ngati achenjera pa nkhani imeneyi. Choncho ngati Malawi First for Regions Organization human rights ambassadors ndi mabungwe ena apite pa ground nkhani yake concerned citizen kulikulu la kinka ngati tikupita pa ground nkhani yake ikhala ya imfa ya Chilima. Ma demonstration amene muti mwaone a DPP akhala a imfa ya Chilima. Tikufuna commission of inquiry ibwere with immediate effect. Ndana kuti ndikhala ndi Amalawi kuja kuluchenza. Ine ndimakonda kulangiza. Munthu yozikalire ndiye asamve. Kuluchenza kwachitika nkhani yonyasa. Ndiye ndifuna ndibwere ndiyankhule. Maso anga akhala ali pena paliponse. Endi kuluchenza kukuoneka kuti ndikwawonso kumene kumachitika zonyasa zoyipa. Ndiye muzamba kudana nane koma ine ndikhazikika kufuna kuauza Amalawi chilungamo. Ndikufuna uthengawu upite kwa Aluhanga wamkulu wa polisi. Tikufuna mutikonzere ku Luchenza. Tikufuna mutikonzere ku Luchenza polisi. Ndikapeza nambala yanu ndizikutumizirani ku inbox kwanu maina anthu kuti wakutachokepo mubweresepo anthu ena chifukwa chonena kuti mwina chifukwa chonoti akhalisa Luchenza police station ifuna ikhale yonongeka. Choncho chitwacha kumama kuno uthenga wanga ndikufuna upite kwa mmodzi amene amatchedwa kuti ndi wamkulu wa kuchipani ku DPP amene wandi achimwemwe chipungu. Zimene mwapanga dzulo, I'm not happy with it. Mwamva na Malomba anena kuti iyi ndi TPP yatsopano, si TPP yakale. Ndiye inu mukubwera ndi za TPP zakale. Ndiye uthengawu ndikufunanso upite kwa a president. Chimwemwe chipungu mmamukonda. Koma azapangisa dzina la TPP kuti likhale lolakwika. Achimwemwe chipungu dzulo apanga zolakwika. Kuluchenza Amalawi kuli munthu wina amene akutchedwa Dafta Chataika. Dafta Chataika amapanga zinthu zolakwika. Tikhoza kunena kuti ndikatangale. Zimene amapangazo ndikatangale. Watenga mapepala ndikumapenta ndikumajambula ndikualemba kuti sidiko. Nde wakatenga mbewu ya chimanga ndikumaipenta kuti azipakira mmapepala aja azagulisa anthu akudera. Anthu akabwera mu Luchenza azinena kuti mbewu ya sidiko. This is forgery. Chifukwa mukupanga zinthu zokhala ngati za sidiko koma si za sidiko. Asidiko mukuyenerekanso kukhala serious, mukuyenereka kumayenda mmadera mwanu muziona kunena kuti
anthu amene akugulisa mbewu ya silikoyi isiti mbewu yathu pakufunika mwikepo chizindikiro chonena kuti muzagwira anthu amene akugulisa mbewu ya fake. Mukampeza munthu aziulula kunena kuti tinakagula kwakuti amene amagulisayo anene kumene anakaitenga mbewuyo. Choncho adafta chatayika dzulo anagwidwa ndi apolisi akuluchenza chifukwa amapanga forgery kumapenta mbewu kuti azagulisa anthu azinena kuti mbewu imeneyi ndi ya siliko. Achimwemwe Chipungu ndi kuwayimbira a officer in charge adzimbiri kunena kuti mutuluseni ameneyo. Ndanena kuti mundisamale ine ndikugwira ntchito ndi boma, ntchito imene ndazilemba ndekha koma ndifuna kupulumutsa Amalawi. Simunasankhidwe simunapasidwe udindo wina uliwonse achimwemwe Chipungu kuchipani kandi kuboma. Lero zimene mwaziyambazi mukapasidwa unduna zizikhala bwa anthu samaphanzawo nkumabazawo inu nkumathamanga. Musaiwale achimwemwe Chipungu kunena kuti azimayi akumasamba njati anakupemphererani kunena kuti kuno tinali ndi MP amene anatithawa palibe chimene amapanga kumasamba njati. Anthu sitimafuna kuphunzira bwanji tikapanga choyipa timalephera bwanji kuphunzira. Mukuyenereka kusamalisa. Ine nimaona ngati kuti munthu ukapanga choyipa umakhala munthu osinthika. Nde utenga upite kwa a president a dziko la Malawi ana malomba muomve zimene akupanga achimwemwe Chipungu. Akwayikira kumbuyo anthu amene akupanga zinthu zoyipa. Mwayitanise mukhale nawo pansi. My eyes are on him. I don't mind, I don't care. Ndufuna Luchenza ikhale Luchenza yabwino Luchenza yosinthika. Onse amene azikhunzana ndi zopanga zakatangali ku Luchenza zikuvutana. Ndiye ndikufuna ndipemphe IG Aluhanga Luchenza kukuyenereka kupitidwe which immediately ngati zimene zachitika kusalima sugar nditayankhula za kusalima sugar kuti company yonse angolembana abale awo okhaokha ngati kuti kusalimako kulibe anthu amene akanatha kugwira ntchito kumeneko ngati kuti kulibe anthu amene akanachoka ku Nkhotakota kapena ku Mzimba kapena ku Nkhatape kapena ku Mulanje kapena ku Lilongwe kumene kuti akagwira ntchito kungotengana pa mtundu ndi kukakhala kusalima sugar. Ndiye ndifuna ndipemphe Aluhanga inuyo ntchito yanu ndiye mwayiyamba kale. Luchenza mukuyenereka kutumizako nthumwi zanu kaya mukhala oyambirira kukafika pa Luchenza apo kuti akadziwe kunena kuti boma labwera. I will be happy. This is Comrade Ntanyiwa, Palimpopo FM. Ena mapiano magonda agwa makafana hata ili basi nyimbo ni filisi. Nkhani yanga yomaliza ndi ku Luchenza sokomweko koma kumeneko tikulowa mu chalichi ku Luchenza ku CCP. Ku Luchenza ku CCP nakonso zinthu sizili bwino. Abusa ena kumeneko abusa ampingo wa Luchenza Secondary School. Not Luchenza Secondary School. Ampingo wina wa Luchenza CCP. Abusa Maulana. Ndi gulu lawo likuononga mpingo wa Luchenza CCP. Ndikufunanso ablanta sinodi nanonso mulowereso ku Luchenza CCP. Akristo ambiri ku Luchenza asiya kupita ku chalichi chifukwa cha nkhalidwe wonyasa umene akupanga Amaulana, umene akupanga Ankwiyo, umene akupanga Amayi Chirembwe, umene akupanga Amayi Nyambalo, umene akupanga Amalindima.
anthu amenewa aononga mpingoja wa Luchenza CCP mpaka amuchosa mu mpingo mkulu wina amene dzina lake ndi Owen, kunchosa mu mpingo chifukwa chowadzudzula. Zimene akupanga anthu amenewa akudya ndalama za mpingo. Abusa amaulana nthawi ina iliyonse akuyenereka kunyamuka kukapuma pa ntchito imene amatumikira Mulungu, koma kumapetopeto ayamba kulakwisa zinthu. Mpingo unaganiza kunena kuti tikuyenereka timange nyumba yatsopano ya mbusa pa mpingo pathu pano, timange nyumba yayikulu chifukwa zinthu zikusintha. Ndipo anasonkha ndalama pa mpingo wa CCP wa pa Luchenza kuti amange nyumba yayikulu pa Luchenza. Lero ndalama zonse zimene zinasonkhedwa zomangira nyumba ya mbusa pa Luchenza, abusa amaulana azitenga akamba kukamangira nyumba kwawo ku Palombe. Ndendi mafuna ndifunse ino aku sinodi, mbusa akamapita kopuma simankonzera ka package ino mazibusa mukamakhala ndalama zimene timakupasani za masika, ndalama zimene timakupasani nthawi zonse mmapita nazo kuti osakonzekera kuti siku lina ndikamaza puma ntchitoyi ndikapeze kofikira. Choncho tufuna a planter synod mupite ku Luchenza. Ikafika nthawi yachopereka mu mpingo akuchita kunena kuti lero tiziyamba ndi ma 5,000 kupereka. Mpingo wakuti umene umasankha ndalama yopereka. Angakhale Yesu Kristo anamudalisa munthu amene anapereka ndalama yake imene inali yomaliza mthumba mwake, analandira ndalitso. Mpingo wa CCP ku Luchenza ukwalamula anthu kunena kuti chopereka chiziyambira 5,000. Ndi akumachita kunena kuti ama 5,000 mbwere, ama 2,000 mbwere, ama 1,000 mbwere, ama 500 mbwere. Anthu osauka mu mpingo wa Luchenza akuoneka zisiru, akupita ku chechi kuti akayamike Mulungu wawo, koma zikukanika kuti akayamike Mulungu wawo chifukwa chonoti alibe ndalama. Sasa ndi ndani ku planter synod zimenezi? Ngati mipingo ina yonse zimene zisiriko zikuyeneka kuti zilekeke. Kupereka chopereka umakhala mtima wa munthu malinga ndi mmene iwe ukuonera zabwino zimene Mulungu akukuchitira, ndi pamene umatenga ndalama yako ndi kupereka. Munthu ulibe ndalama uletere kupita kuchalichi kukamva mawu a Mulungu. Nonse amipingo yosiyana-siyana khalidwe umenewu uchepeseni. Mama uno munali ndine Comrade Ntanyiwa, mdzina la Tate, Mwana, Mulungu mmodzi. Amen. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.